Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 11 macór 17 tarík, 2019. Añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé Gambiyar ziyán Rohingyar ukilati gorér, taralla, tarar hintú aró kissú hotá ziyán Bormar doñr doñr ziín Borma fonná foriyóre Bormar decór dase bála burare báfe de, ziíne aiccé ókkol diyóre, ziíne dase giya hotá diyóre decóre ikká ikká fira. Ziínor hotá loi dec lore sore Bormat mazé. Híinor mocara loiyóre party ola ókkole decóre ikká ikká fira de. Hoikká zar yián tará age hoi dibo dec hoikká firer. Ítara fonná foijjé de híin loi, decór mouzu hoikká firer, decór mouzu iye, decór nice forer de náki uor mikká uçér, bekkín tará agottú lota báfi sa, ziínore Bormar buddíre báfe en hoó. Tóile Bormare ziín niki Novemboror 11 taríkka Gambiya rastro ziyán asé, yíane zibá uggúa moddima baindé ICJ mazé beci mozbuti, hámaka ibá ítarattú hísafe di zaiyó foribó, hísaf nodi nofaribó de. Hísaf di zaiyó foribó, hono hoódde, zeín decór bútore decóllai bála fikir goróiya ókkol asé, Bormálla bála fikir goróiya ókkol asé. ICC apói wang noó buli hoiyóre eto bosór mula, 2 bosór, 3 bosór fán, Bormar sorkare lam ekkeñ, fam ekkeñ, mane añára accept nogorí, ijjot nogorí, lelaiyó nogorí, ínore noó báfi, en hoódde. Lekin hítara éçiyó ekká moddima mozbut gorí baindá, ukil ókkole ezazot diyé moddima baindó. Héçiyó ekkán baindá asé, toó Bormaye yían láke nogoré en hoór, yían moddima baibó de Bangladeci. Añár decór mazé torinti barbar manúic aiyér en hoódde ICC yían. Iín bekkún Rohingya mozbut ónor zoriya ódde. Rohingya zeto mozbut óibo, Rohingyaye eto duniyair kut alemor mazé Rohingyattí elóm sára en hoitó. Allar rahámot Rohingyar hédun elóm honó mikká nái. Duniyar dhoóñr dhoóñr kuthoré zodi añára mojbur banai faijjí, Allaye añáráre kuwot diyé en hoilé, tóile añárattí ken nái? Añárattú ki elóm nái? Añárattú asé de hédun honókiyóttu nái. Allar mazé honókiyóre no de. Hédun elóm añára Rohingyattu asé. Toi hoódde ki hámaka hámaka ebarot mazé ICJ mazé ziyán Gambiyaye moddima ziyán eçe tulí dóijje, híyanot mazé Bormar buddí goróiya zará asé, Bormat hodún buddíre, Bormare changing goré de, hítara hoódde hámaka héçe uçíyore hísaf diyaiyó foribó, hítarare kiyá éçe lame tuguijja asé de étalla. Toi íbaye hoódde aró, hoódde no, ítara honó manúic dóribo de no. Mani ki ítara manúic dóribo buliyore honó Bormaye héen thárar no honó héen eri. Tará manúic dóribo de no. Tará manúic dóre de yíanttú bicí dure. Tará manúic dóribo de no. Tará duniyaye taráre support gorédde hondila, mani ki tui uggúa hóraf koum, tui maincóre genocide gorós, tui maincóre nosol hótom karwai gorós de hétalla buliyore tui hóraf hísabe support goré de, diyan ekkán dece. Ar gine de support nogoré. Yar baade no to, ki hoódde mazottú ekkán cis, hoóde tottí héçe zaiyóre aṭṭu aṭṭa iín házir goittó hoiyé. Tui no gorós de yían, honnán, ziyán ekkán kuthot mazé házir goittó hoiyé de hondila. Hoóde Bormaye añára genocide no, koum hótom karwai no gorí buli hoiyóre Bormaye ziyán awaz der, awaz yían kuth yíanot zaiyóre dito hoiyé de. Zeéñte zeéñte misil uçíle de bosór thiya uçát táibo. Kuth yíanot zaiyóre awaz yían dito hoiyé de, tui no di no faribi, hámaka kuthot mazé awaz yían de. Aiyóre to maincé tolla moddima goijjé, tui koum hótom karwai goijjós, en hoór. Koum hótom karwai goijjós buli hoódde, tolla hone moddima goijjé, guñça dece tíyaiyóre Rohingyalla, Rohingyare goijjós de tolla Rohingyaye moddima goijjé, tui aiyóre eçe dahá gai. Bormattí, Bormare foóila cúrot motta, 70 bosór duk fadde, duk dedde maincóre, 70 bosór duk dedde maincóre, duk fadde yó maincé. Zulúm háatti baró, zulúm gorátti baró, zulúm hóiya aró bor zulúm kór. Mane, te duk fai faiyóre aziya foóila bar hámaka zaiyóre hísab diya gó foribó de, en hoódduwa. Nodi nofaribó, diya foribó, yó foribó, hone hoódde decót mazé ziín niki buddí goróiya, báfa sinta goróiya asé, iín bekkúne hoódde. Nodi nofaribó, diya foribó, zeéngorí fare, eéngorí diya foribó. Toratori tui tor misílor thaim, tor thaim mozin tui de asé, Bormar mazé tui jenosaid noó goródde, 2017 óite 18 foijjonto, 2016 óite 2017, 25 Agost foijjonto eçé bútore zedún goijjós, iínor hísab final. Tóile itattú hámaka zaiyóre diya goi forer. Foribó yó, nodiyó nofaribó. Yar baade aró hoódde ki, héçe zudi ítarattú de honó manúic dóribo de noó, tará warrant gorí manúic dóribo de noó, eçé de mooddibar mazé tui zodi noó gorós de óile tui attú aththa dahá sábut ói zogói tui gom manúic de yían. Tui attú aththa dahá gom manúic de yían tui sábut ói zogói. Yá dahái noó faros de óile yá uggúa hotá bazibi. Bazile yó tará manúic dóribo de noó, tará ki goríbo de? Yíanor kosúr bon zodi házir gorí di nofaros de óile lidar ókkol baár decót nela gela goilté mosibot óibo de. Honó lidar, honó demak ola, honó decór neta oinno decór mazé nela gela gorí nofaribó. Nela gela goríle tará yíantu ekkán kessú gorít fare. Eén hoódde ri nela gela honó decór mazé gorí nofaribó. Tóile étalla bóli ar ezzone ki hoór, héçe fóñti morotfua uggúaye riport dedde, híba yó decólla, decór demakoré nengeri de asé, báfa sinta goróiya, íte ki hoódde, zodi se noó de de óile, diya de foribó de foribó, noó de de óile, añárar rekod de asé duniya agagura óiye. Mani ki, Bormar rekoding duniyai agagurar mazé rekoding becár beci, becíttú beci rekoding. Honódin sóoli nofaribó, hámaka zaiyóre rekoding híin loiyóre milai saibó, tui bála de yían, tui bura de yían milai saibó, tottú eçé háziri yó diya foribó. Diyóre zaiyó foribó. Tóile iín bekkún ó báiyain ziyán ekkán buzónor zoriya duniyair mazé kessú ó, hoóde matonor zoriya kessú ó, demake ham gorónor zoriya kessú ó, holomor matát kessú ó. Bekkín zorurot. Holomor matáye zorurot, nolir matáye zorurot, demakó zorurot, bekkín zorurot. Honó ekkán anzorurote ciz nái. Ezzone ezzonoré dhekká mariyóre anzorurot buli buzíyoré saiyó, uánor duara kessú gorí nofaré, yián ena gorá forer de noó, noó. Yiánor duarao kessú gorí nofaré, uán gorá forer. Diniyan, diniyan, tiniyan, fañsúan fóñti lage. Noóile ham nái. Allar mazé añáráre ze demak diyé, Allaye beci aró douk, bekkúnoré, Ruáingga bái beradar ókkolóre. Ar kessú maincé aijó foijjonto Ruáinggar aifín thana sula gorí gorí boói. Bouwa mottú ókkolóre nafangó, añturu añdáiyo, bouwa mottú mani zindigiré honó mikká mumikká luzai nofaré de hodún manúic asé. Na íte kessú gorí fare, na ítar duara kessú óibo. Íte kessú goríyo nofaille kessú, tar duara kessú noiyó óile, ar ruwa farar mazé ruwasur duara kessú óibo de asé né? Héndilla hodún ruwasu ola manúic asé, ruwasu. Héndilla hodún manúic asé. Changing goittó saádde. Tarar duara kessú noó. Ín beci hom manúic. Buk manúic, nafang manúic, leng manúic, duniyar mazé beci hom manúic. Hítara kessú nosine. Hítara bana maincóre nuksan goríbolla, gail dibolla bafe de. Gail dibo, maribo, en goríbo, on goríbo, domki dibo, gau gau goríbo. Hítara yián bezane de. Hítarar duara honó ki no. Tuáñra hanore, zará koumor ham, zará nizor ham, dhoóñr dhoóñr ham, híinore asmaiyóre, híinore buk goríyore, híinore mumikká, guñça koumor loi mumikká zaito saibó, hítara ek hát gana gau gau goré de, iínor hotá nofúnibo iín. Kiyá, zodi híin fúinto bóliyoré, ham iíne dur loi zaiyóre foóñsai nofaitto. Allar mazé toufik nodito. Toi behétor Allaye zará niki ham iín goríyoré, ham iínor mazé ousíbolla, bana aib tuaibólla hodún Allar mazé kontraktar diyé de, Allar mazé kontraktar híinoré aib tua de híinottú basai rakók. Honó zuu nái. Honó zuu nái. Hítararé anoli mailleyó ham noóibo, holomor matá mailleyó ham noóibo. Taráre Allar mazé ziín aib tua diyé, aib tua híinottú basai rakók, en hoiyóre dua goró bana. Kiyá, híin manúicó hom. Hássa hóraf manúic duniyar mazé hozon asé, beci hom manúic. Hássa hóraf manúic beci hom. Hotá hoité hoité gail de tuáñrar farat hozon asé. Hotá hoité hoité gail de tuáñrar gurubot hozon asé. Hotá hoité hoité gail dibo de. Gurubot hozon asé. Tuáñrar somazot hozon asé. Hotár fúañti gail de. Mani ki ze honó hotá hoité gail dibo. Toi behétor Allar mazé iínottú musibotottú basai rakók, hé sob musibot iínottú. Toi koum hótom karuwai Moge ziín tuar híin tarár duara hásel ói zargói. Hodún fottí koumor de uggúa, fottí zator uggúa komzuri táke. Oinno oinno zate ziín tuáñr híni tarár duara hásel ói zargói óre. Eén goijjé, oén goijjé, eén goijjé, eén goijjé, eén goijjé, eén goijjé. Nizor koum bekkún zodi loiyóre honó zeólot gólai dileyó bisar faiyum de, héndila honó mikká nái. Nizor koum bana dui sair fañs zon iín noó. Nizor koum zeduggún asé, iín bekkún loiyóre zodi honó zeólot gólai deo, toóu nizor bisar óibo de héndila nái. Nizor bisar noóibo. Nize dec nofaiyum. Nize azad gúri nofariyum. Nizor koum basai rakí faille ba nizor lai bol. Nizor koum basai rakí faille ba añára dec faiyum, añára azad faiyum, nizor kessú gorí fariyum, nizolla kessú óibo. Bola zuri ducmonai goríbolla, ar zonolla ducmonai gorí guñça koumolla nuksan óde, héndila na hotá yó hoiba, na héndila hamó goríba. Fore héndila ekkán thaim aibó, sára tíaibolla notáibo. Duniyai mani beggín decót zaibói, nizottú decót zaite dhor laibó. Mui hoçé zaitom, mui to bekkúnoré nac gorí felaiyum. Bicí buzóm fam gorí gorí óre hotá hoiyum, bicí bafi zani fam gorí gorí hotá hoiyum. Mane, toi mor duara kessú óibo fam gorí gorí hotá hoiyum, mui hoçé zaitom. E sular mazé héndila ekkán demagot aibó, duniyai mani beggín decót zaibói, 1 bosór, 2 bosór, 5 bosór, 10 bosór baade tuáñr fuaindottí zaibar honó mikká zaga notáibo. Iín har fuain, folanar fuain, ó mare. Itine uite 24 gónta maincóre nuksan goríbolla báfito de ítar fuain ne tui. Akér hodún masum ókkolor fiçe uore zaibói. Allar mazé bekkúnoré bura hamottí basók, bála hamolla bóliyore toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára aijjó boyanot mitinot zaibolla, maincóre tulíbolla saidde. No uçé, uçíle buzá zaibó de hoddúr soledde yían.